Niduheñu, busuguya numutihu luagu weyu le uguñebei. Ma nugundaagua lan wóuaradun lidan aban aturiahani tidan lererun Bungiu. So agunbiraha numutibu lun badarunu nubani Sandu Burutu. Bárügüdüni babürügü le anha ítara lubéi babusenruni lun béibaagun numa lidan aturiahani le. Wasigira uguñe lidan libiaman aturiahani adimureheina lubügüri lanichigu wafiñen keisi wadagimanu lánina afiñeni le gádangubaliwa lidan Wabureme. Gumuhadua lau furumiñeti aturiahani, adimureheina lubügüri lanigi afiñeni. Dan furumiñeti aturiahani, adimurehatiwa lubügüri banheliu luma lisudini banheliu. Le lanichigubei banheliu luma ka lan ubügüri ladimureha banheliu. Gama lumoun, lidan libiaman aturiahani lebei, wakutiha lubügüri lisudini harufudahóuniwa gürigia lidan afiñeni le gádangubaliña. Gama lumoun, lun harufudahóuniwa giñe lidan wadagimanu lánina afiñeni le mosubei hafurendeiruni, gayara láamuga lúaradagun habagari luma ligaburi afiñeni le hafiñebei. Ayanuhatina murusun tugura buga lubügüri hafu lan gunfuranda tani ligilisi ka lan tidasibei. Ani uguñe súdinibei lun gawarabei lan wakutihan lau liluli lubügüri saminaü lebei, lugundun mosu wabelurun lun gunfurandeina wamani. Pero lóuguati anha werederun sólurügü lau gunfurandaü. Gama lumoun, rédeitina lau le, aba lubuidun gunfurandaü lubügüri luwuyeri ibagari le mosubei hanügün gürigia, barü lumutiwa lira lun wíchaguba lan woungua lun iseri estayili lánina ibagari lidan Aburemei Hesukrístu. Tidan ligaradan San Mateo, kapítulu 28, bersíkulu 16 luma 20. Aba lubeiti houdin 11 disípulugu Galiléaun, luagu wübü le mehuagubei lariñaga Hesusu houn lun houdin. Danti le harihin balin Hesusu, aba háhuduragun lun lau sun añahein lan hádangiñe lóuguati hafiñen luagu ligía lan. Aba liabin Hesusu hawagun, aba lariñagun houn: Rúali sun nubafu nun sielu luma ubouagu. Heiba lubeiti habügüri gürigia halílana sun fulasu. Adüga humaña nánigume disípulugu. Badisei humaña lidan liri Bungiu Úguchili, liri Bungiu Irahü luma liri Sífiri Sandu. Arufudaha huguyame houn lun gaganbadi hamá lun sun le uágubei nariñaga hun. Subudi huméi luagu anahein lan hama sagü weyu darime lagumuchun ubóu. Ítara lan. Wabureme, kei lidan ka aturiahani, mabusenruntiwa wagumeserun sin wachoudini deregi wamaali lan dan le búhaburugu. Gunfuranda wamuti amürü lan laburemebei wabagari keisi labureme wadaani. Pero agunbiraha wamutibu, o Sífiri Sandu, lun balidihabadiwa lan ka furendei, ka aliruni tídangiñe bererun. Busentiwa mama lun wagahabudun lun wasaminan guánarügü, sino lun bisaminan. Busentiwa wagahabudun lun inarüni le tídanbei, lun lasansiragubei lan wabagari luma ligaburi wasaminan. Íderagua bawa, anihán wamuriahabei buma lidan luéirigun liri Biráü le Hesukrístu, Wabureme ani Wasalbaragüle, le aubei tagundara wanigi. Seremei wañabu. Ñein bugati hun, niduheñu. Lidan wadarunu Ebanheliu lani Matéu, furumiñeti bersíkulu le walirubei, aba ladimurehan aban lan houdin disípulugu. Gadaraduhali buga Wabureme Hesukrístu hama disípulugu, haduranguba lan luma lidan aban fulasu. So, danbei lachülürün weyu, aba hawéiyaasun han disípulugu lun haduranguba lan luma Abureme Hesukrístu. Gama lumoun, mama wayanuhaña luagu Kristu lubaragiñe lóunwen, wayanuhaña luagu Kristu le sara lubéi lídangiñe umuhü, le gañein láalibei óunweni. Ani kei waganbuni lídangiñe liyuma Wabureme Hesukrístu guánarügü, rúali sun ubafu lun dandu sielu keisi ubouagu. Darí wamuti óunahóuni lebei, ani anihán wasubudirubei uguñe weyu keisi tuadigimari ligilisi o isuini le lunbei tisuinibei lan ligilisi. Óunahóuni le ligía wasubudirubei lau chumagü keisi la Gran Comisión. Ani lidan wadimurehan luagu óunahóuni le, gawati waguarun lun aban aguaruni, anihán unbei taguarúa ligilisi, anihán unbei tóunahóua ligilisi. Lun lagunfulirúaba lan lau gumadi, óunahóuni, mandou, wabei lun kei aubei gayara lan baguaruni, pero lun tagunfuliruba lan ligilisi lau dasi lebei. Ru nan aban álügüdahani gawara lámuga wasaminahan tuagu. Anhein anihán lubéi tisuinibei ligilisi, tagunfuliruña funa san ligilisi lau tisuini? O katei burí funa san le tadügübei ligilisi uguñe weyu, ligía funa san burí katei le mósubei tadügüni ligilisi lun tagunfulirun lau óunahóuni lebei? Tawadigimaridunñahan ligilisi lidan haranserúniwa disípulugu? O fagua, lóuguagili gunfuranda wamani ka lan mini lubéi le larengubei Wabureme Hesukrístu ya. Niduheñu, dasi le wadeirubei ya, mámatia hadasi apóstolugu. Ligía lariñagubei Wabureme Hesukrístu houn apóstolugu lun hasubudiragüdüni tun ligilisi. Sun aban gunfuranda wamani anihán lan gumadi líchubei Wabureme Hesukrístu lun tisuinime ligilisi tidaaniwagu. Lau limibei dimurei, ligilisi to uáguboun waganba, ligilisi to wasubudiruboun, siñatibei ábanboun lan ligilisi to mafisilutetu. Tadügüña ligilisi bürübünun katei. Gama lumoun, tadügüña funa san le unbei tóunahóua? Úaraguatu funa san tibagari ligilisi luma gumadi le líchubei Wabureme tun? Tadügüña ligilisi bürübünun katei. Ani fagua tadügüña ligilisi bürübünun katei lun gayarabei lan añahinbaña lan disípulugu. Ruya nan aban álügüdahani. Anhein taransehaña lubéi ligilisi disípulugu, ka igaburi tayusurubei ligilisi lun taransehan disípulugu? Ani anhein adüga lubéi Wabureme Hesukrístu aban énfasis ya lidan anuheiboun lan aban ligilisi to buintu hau disípulugu. Mama ligilisi buintu hau gürigia, pero buintu hau gürigia hagunfuranda hamuti ka lan lisuinibei haguarúniwa lidan Bungiu. Niduheñu, magúarugiu ligilisi lun tederun ñun. Magúarugiu giñe ligilisi lun tederun agúaha. Magúarugiu ligilisi lun tadügün bürübünun lídangiñe katei le warihibei tadügün uguñe weyu. Well, mabusenruntina ti hagañidun numa. Gama lumoun busentina lun híderagunina akutihoun lererun Bungiu lubügüri lisuini óunahóuni o gumadi le líchubei Wabureme lun gunfuranda tani ligilisi, pero lúntima tederegeragun ligilisi tungua lun dasi le unbei lóunahóun Wabureme. Anihán ya lun gawarabei lan tadügün disípulu. Aguele, katei san disípulubei? Aban disípulu, aban gürigia le rúguaalibei lun Wabureme sunsuinagubei. Aban disípulu, aban afalahati. Aban le rúguaalibei lungua lun lafurendeirun lúmagiñe aban máisturu. Sansi laali lan ligaburi lisaminan. Ani rúguaali lungua lun igaburi lánina ibagari, kei igaburi lánina saminaü lun marufudahani le larufudahabei lun máisturun. Anhein anihán lubéi ábanbei disípulu, álügüdagua wamá woungua. Nuguya, aban parte tani ligilisi au. Gafarandina tidan ligilisi. Gawati bariñagun, asayahati buguya, asayahati au. Ligía nifisurun tabei turageirugu ligilisi to. Buguya fagua aban lan gürigia le agañeiruti gürigia lun Bungiu. Ani amürü, fagua aban lan wügüri le gíchigaditi lun Bungiu. Ani buguya fagua anirein lan ubafu lánina gudemehabu bidan. Gama lumoun, le tariñagubei lererun Bungiu ka lan aban wádangiñe, resibihadiwa aban ubafu lun weseriwiduni Bungiu, según ubafu ligía le rulaalibei woun lun weseriwiduni. Lauti sun gafaranburi wamá o rúhali lan Bungiu ubafu woun, pero ligilisi wagía. Súngubei wagía ligilisi. Íbini resibihadiwa lan kaba wádangiñe ámegüeina ubafu, ubafu lun warufudahan, ubafu lun apóstolu wamá, ubafu lun wapurichihan, ubafu lun evanhelisar wamá, ubafu lun asayahatigu wamá, pero súngubei wagía ligilisi, wagía adügüba lun ligilisi. Ligíati tariñagubei Sandu Burutu woun, según Efesios kapítulu 4. Danbei lan lóunwen Wabureme Hesukrístu, aba lan lareirun lidoun lúnabuagei fulasu. Ka ladügübei yágüta? Íchigei uganu houn buga ha agurabubalin ñein, añahein buga agurabahati Wabureme Hesukrístu yágüta. Danbei liñuragun ñéingiñe, aba lan líchugun ubafu houn wügüriña. Gama lumoun, lisuini ubafu le líchubei houn wügüriña, lun nege memegeiruboun lan liligilisin ni kata. Lun gawarabei lan tabinirúniwa liligilisin lidan igaburi le idanbei labusenrun. Lun tarihiba lan liligilisin lidan igaburi le aubei lagundara. Ani lun labihinbei lan inebesei túmagiñe liligilisin. To uáguboun wiyulaali lan lita. To lagurabuboun lun aranseñu tuba lan, bame lachülürün oura, lugundun larufuduboun ligibugiñe Lúguchi. Larufudubei lun Lúguchi ka lan lébubei lounwen. Niduheñu, mabulieida waméi, lagiribudeyabu Wabureme Hesukrístu aban ya wéiyaasu. Pero arufuda lumuti woun, mígirunti lan méteñuhaña, mígirun lumutiwa lan sin ubafu, mígirun lumutiwa lan sin ni kata, ígira lumutiwa aranseñu. Ani sun ubafu lira leseriwidun lun táfunadun, lun tabinirúniwa, ani lun taweiridun liligilisin Wabureme. Tisuini ligilisi lun tadügün disípulugu. So gunfuranda wamaali katei ña lan disípulugubaña. Ida liña wariagun woungua? Ariaguatibu bungua keisi aban disípulu? Anhein buga aganbabubalin le wariñagubei lubügüri katei ñein lan aban disípulu, ka lan ligaburibei aban disípulu, ani mabagariduhali lan aban disípulu lúniwagua? Ida biña? Ida liña basandiragun bungua? Babagariduña búniwagua? O rúguadibu bungua lun Wabureme? Anirein aban óunwenbu prinsipiu wafurendeirun tidan Binadu Daradu, lidan libagari chu tau Salomón. Ani prinsipiu ligía hanarimeti lubuidun ladüga aba lariñagun súngubei o ni kata. Le labusenrubei lariñagun bun ñein, numada, lidan lan wayabin lun Wabureme, lagurabahaña Wabureme wíchagun woungua lun sunsuinagubei. Aba burí waganbun lariñagun lira lidan chumagü sin reserva. Mini lan magiputi lan gürigia ni kata lúniwagua. Sun aria lánina libagari, derege laali lun Wabureme, lun Waburemeba lan agidarei le wuribabei lídangiñe, ani afidirei lubuidun katei. Ani lalidiaguagüdüba lan lungua lun lani Bungiu Sífiri Sandu. Sífiri Sanduba lan abuguri weyu lárigi weyu. Barünabuti lun basaminahan luagu le, ida liña bariagun bungua? Sandiguatibu bungua keisi aban disípulu? Wéibei nugundahabu ariñaga nun anha lan. Ani mebereseguga anhein aniregua lubéi katei le mozubei laranserúniwa lidan ibagari, aban katei buidumeraüti ani súdiniti. Anhein gunfurandabalin lubéi ka lan bisuinibei. Keisi aban wügüri le afiñelibei luagu Hesukrístu, ani dará laali tubeni lanigi ariñaga lun hagabu beluba lidoun nibagari. Mosu gunfuranda bani ka lan labusenrubei Wabureme, ka lan bisuinibei keisi Liráü Bungiu. Mámarügü aban símpuli gürigia abisidaruti ligilisi, pero lagurabahaña Wabureme bíchaguba lan bungua lun le tímatimati. Lagurabahaña Wabureme wámagiñe lun disípulugubadiwa lan. Ha rúguaaña houngua lun. Ha ígira hamaalibei ligaburi hasaminan keisi wügüriña, lun hasaminahan keisi Kristu Hesusu. Añahein hídangiñe huguya le aganbubadina hasaminahaña guentó lubügüri le. Lugundun besafu wádangiñe barühadiwa bürübüni irumu éibuga luma Abureme. Ani sun oura wayahuahaña. Sun oura wariñaguña lídanñadiwa lan agañeiruni, gama lumoun meinhintiwa agañeiruni lidan wabagari. Málügüdagugidibu san búniwagua ka lan lébunabei lira? Keisi niduhe lidan afiñeni, ru aban óuna buni bun. Gíbeti lan burí móunabagüle wamá, ladüga le lan lagurabahabei Wabureme lun gaganbadibadiwa lan lun le lariñagubei. Gama lumoun, átiri dan bau éibuga lidan Abureme. Aboungua adüga katei aramudaguarügü. Aboungua óusera mama keisi aban disípulu. Bóundaruña, pero le álügidahanibei aban disípulu buguya? Saminabei le lau leiti lubügüri inarüni le ariñaga náalibei bun katei ñein lan aban disípulu. Aba lan disípulu, aba lan falahati. Aban disípulu, aba le rúguaalibei lungua lun lafurendeirun. Aban disípulu, aba le ígira láalibei ligaburi lisaminan, ru láali giñe lanagan luagu luwuyeri ibagari le meha labagaridubei. Ani rúguaali lungua labu furendei lun úaraguabei lan lisaminan luma libagari, luma larufudahan le unbei lagúara nun máisturu. Ka bun máisturubei? Gíbetiña burí wamaisturugu. Ani hadan máisturugu hagía, le Waburemebei Hesukrístu, lóuguati lidaani wama lídangiñe wayaasu. Ru wamuti wadaani lun ámuñegueina katei, pero lóuguati wíchuni wadaani lun wafurendeirun lúmagiñe Abureme. Wíchaguba lan woungua lun le especulu lubéi wámagiñe, lun lánigubadiwa lan disípulugu, pero niduheñu, lun ítara luba lan, mosu centrar wamani le lidan tidasi ligilisi, hafu lan tarufudahan ligilisi houn tánigu. Pero hafu híchagun gürigia ha achülürübaña lugudinoun Hesukrístu houngua lun furendei lebei. Ítararügübei gayara lan wagufulirun lau wagúaruni le tügüwaalibei woun. Ani ítararügübei gayara lan wagufulirun lau wasuini keisi lirahüñü Wabureme. Ida luba wagufuliruni dasi le? Ida luba wagufuliruni wadagimanu le? Ida luba wagufuliruni agúaruni lebei? Lidan furumiñeti lúgaaru aba lariñagun: Heiba. Anihein aban katei le aubei nabusenra nafurangudun. Íbini leingun néichani layanuhaña ñein hawagu sun gürigia. Lugundun le burí ñǘbinhalibei lidoun wasaminan keisi néichani, wasaminahan woudin 10, keina burí wáfuridun dúragiñe lun woudin Costa Rica, wáfuridun dúragiñe lun woudin Merigoun, wáfuridun dúragiñe lun woudin Japón. Ani úati ni murusun wuribati luagu lira. Dimurei le ídangiñebei lasagarúa etnos, lau chumagü aba weingun lun etnias. Adia, mosuti wabisidaruniña sun gürigia, pero anihein aban énfasis buidumeraü tia. Mosu lan wagumeserun afurugudei uganu le hama gürigia ha tílana waban, waduheñu guánarügü. Tidan 3 kapítulu 1, bersíkulu 20, aba lariñagun Wabureme Hesukrístu: Danme liabin Sífiri Sandu huagu lun labuinchagüdüni hun, líchuguba ubafu hun, ani heseriwiduba nun keisi testigugu Herusalén. Éibei ka lau lagumesera, Herusalén. Mini lan aüdü le ñein lubéi haganawa gürigia, pero barü lumutiwa lira lau aban saminaü. Lun wadaruni wayuma lun wíchuguni uganu iseri furumiñeagugiñe houn tílana waban. Lun berese wamá hau waduheñu guánarügü. Lun wagurabuba lan lun hachülürün waduheñu lun lánigubaña lan Wabureme Hesukrístu disípulugu. Ka ábuti tani muna? Wügüriba yebe, wuriba yebe, keisi ábuti tani muna? Agunbiraha numutibu lun bíchagun bungua lun Wabureme uguñe, lun badügüni daradu le luma Suntigabafu. Ariñageina lun Bungiu Baba, ánharatina lun dasi le bíchubei nun. Agumesereina hama tílana nuba. Ásügüreina hama nubesinugu, ani hama sun lílana fulasu le ñein lubéi naganoua. So, gida wameiti lasaminahóuniwa hawagu gürigia 10tiña wawéi. Lariñaguña ya, mosu basaminahan furumiñe hawagu gürigia ha yarafabaña bun. Hafu woudin, lidan furumiñeti lúgaru. Hafu wíchuguni uganu buiti. Ligía le acuti wamá lubéi lidan furumiñeti aturiahani, banheliu. Uganu lani banheliu, mosu wayanuhan luagu lóunahani Bungiu Kristu Hesusu. Mosu wayanuhan luagu ligía lan lanúadirubei, ani aban lan líchuguni Sífiri Sandu lidoun, ani adüga lan Wabureme Hesukrístu saragu buiti lidaaniwagu. Ñeingiñe aba lariñagun anúadira lani Bungiu Hesukrístu, lun ligíaba lan aguseragüdaña wínwantiña keisi hilaguaaña. Maweiriguti katei lira, ani sun lan ha afiñetiña luagu, lau hafiñerun luagu, ferudunawati hafigoun. Anihán uganu lubéi wanügüni houn sun gürigia kei tariñaguni lererun Bungiu, lun espekuwabei lau le lariñagubei Wabureme lun lagunfulirun lau. Anhein busén wabéi warihini lóunabügüle Wabureme, ani anhein busén wabéi wamitsurahani wani éxito lidan wawadigimari, ánina wapurichihan, ani wawanseragüdüni banheliu ligibuagu sagü lebei, anihán ba wadüga. Wadügüni kei laubei larufudun Wabureme Hesukrístu woun. Fagua mosu lan nararamagun murusun. Lugundun Lidan wadimureha luagu badisei, gíbetu ligilisi, gíbetiña umadagu asayahatiña ha burí úmabaña wasiginaha luagu katei lebei. Íbini lubá badisei, fidí houn bürübünu ligilisi saragu demedemeguti houn gürigia lun badiseiwa hamá. Aba burí hariñagun gürigia, no, mosu hamareidun furumiñe lubá badiseiwa hamá. Mosu hadügüni lira lubá badiseiwa hamá. Aba nálügüdagun nungua, aba nálügüdüniña, gama lumoun álügüda náhugiña. Ka fulasu tidan lererun Bungiu lariñaga woun mosu lan tamareidun o lamareidun aban gürigia lubaragiñe badiseiwa lan, o mosu lan ladügün somu katei lubá badiseiwa lan. Lidan aban funagia tiri ligilisi labadiseirúa o lidan liri Hesusu. Gíbeli tadanagu ligilisi. Siñati lacharagadúniwa üma lugundun mama waligilisin, liligilisin Wabureme. Wáguagütiwa lun weseriwiduni Wabureme. Ani lidan weseriwiduni Wabureme, layusuruñadiwa Wabureme lun weseriwiduniña gürigia ha yarafabaña woun. Gama lumoun aba wasaminarun waba lan tura wani lan gürigia, wamegei lan hagía. Ani aba wabusenrun wóuseruniña gürigia kei wóuserunu wadüragun. Mama lan ítara, niduheñu. Madügaba katei le múaraguti tuma lererun Bungiu. Múaradun amürüme luma saminaü le máfuridunbei. Lídangiñe aban arufudahani le harumati, le úaraguati, luma le richati. Ani Waburemerügüñein arufudahi lira woun. Ladüga luadigimari Abureme wadagimanu. Wárügüti woun ru le ugundani ligía woun lun weseriwiduni. Pero kábati wadüga? Mama san lun wéibagun labu lugudi lun wálügüdüni ida luba lan wadügüni wadagimanu? Kaba lan wani estrategia? Ligía Laburemebei wadagimanu, mama wagía. Fagua múaragubadibu lan numa lau lira, pero agurabatina lun bakutihabu lan lererun Bungiu. Lubaragiñe búaradagun numa, mosu búaradagun luma saminaü le líchugun Wabureme Hesukrístu. Hafu búaradagun luma le larufudahabei bun lugundun ligía úaraguabei ani ligía richabei. Arufuda lumuti igaburi le lunbei aubei lan wadügei wadagimanu. Mama lau wagaburi, mama lau nigaburi, mama lau tigaburi nani denominación, mama giñe lau tigaburi. Bati wadeirei ebu lun lira tidan lererun Bungiu. Lidan larufudahan Wabureme Hesukrístu. Arufudahani le lígirubei lun gayarabei lan wafurugudunu ligilisi, ani warufudahani tun ligilisi ida luba lan tabagaidun, ani tagunfulirun lau tisuini lau lubuidun. Siñati wagíabei lan demedemeguti lun lagunfulirúniwa le ariñaga láalibei Wabureme hafu lan wagunfulirun lau o hafu lan tagunfulirun ligilisi lau. Siñati warufudahan lau luriban lidan le ígirali lan arufudahani le buidu buriti woun lun wafalahabei lan. Niduheñu, anirein burí wárügüdüni wadaani áluga lun inventarbadiwa lan amu igaburi o lun ya wadaarun aban iseri üma. Mama mosu badaarun aban iseri üma asayahati. Le ligilisi Wabureme, mama mosu badaarun aban iseri üma. Dará laali Wabureme üma, arufuda laali bun kaba lan badüga. Lagurabahaña Wabureme lun wíchaguba lan woungua, lun le lan lunbei wagaburibei lan, hagaburibei lan lánigu disípulugu. Kati hagaburibei lani Wabureme Hesukrístu disípulugu? Éibagua hamá lumoun, dipeni hamá luagu, agurabaha hamá lidan, ani agurabahatiña lidan lun larufuduni houn ida luba lan hadügüni wadagimanu. Wéiriti burí wamisurahani wani éxito keisi ábutigu tani ligilisi. Pero lidan amu igaburi lamisurahei Wabureme, tawanserun ligilisi. Ganbiña termómetro, pero ganti giñe Wabureme termómetro. Ani lidan igaburi lebei gawati bamisuragun bungua, ani gawati bariñagun wadügüñein lira lun ani weihin wawanseruña lan. Aba burí nadimureha hama namulenu, aba nariñagun houn maweintu nanigi lidan le narihin habuinchun gürigia aban weyu lánina óundaruni. Maweintu nanigi. Gama lumoun, sandiguagütina tima nungua lau dasi. Lugundun le unbei lóunahana Nabureme lun níderaguniña gürigia ha, lun gawarabei lan hásaragüdün, ani lun alcanzarbaña lan aban nivel íñutimati lidan habagari, lun hachülürüba lan lun lánigume Wabureme disípulugu. Gama lumoun, niduheñu, anhein gunda wabéi lau warihiniña gürigia achülüra, mosu gunda wamá, pero hafu gundatima wamá ida le warihiniña gürigia asansira. Ida le warihiniña gürigia árügüdei hafulasun keisi tílana ligilisi, keisi iduheñu hanina isei familia hábaña, Dan warihiniña gürigia adüga katei burí luagu Wabureme. Dan warihiniña íchaagua houngua lun saminaü lánina aban hamá disípulu lani Wabureme. So magúarügüdua lun wabuinchagüdüni fulasu lánina óundaruni. Wáwaadiwa lun sun lan gürigia ha lúnbaña hayarafadun woun, sun lan gürigia ha lúnbaña hariñagun resibi numuti Kristu. Lun aranse tan ligilisi, lun añahein lan wügüriña hama würiña, aransetiña lun híderaguniña gürigia ha, lun harufudahaniña lidan prinsipiu básikuti lánina afiñeni. Pero ñéingiñe lun wanügüniña lidoun le aban niweli, lun wariñaguni houn ka lan hasuinibei, wáwaña lan lun gawarabaña lan, wáwaña tan lun lánigubaña lan Wabureme disípulu. Barüti lira dan, aba óunwenbu wadagimanu, aba óunwenbu prosesu, pero lun lira wagúara, lun wagumeserun prosesu, ladüga wügüriña wagía ha ídanbei dagüda laali lan Wabureme Hesukrístu bafu. Ka lariñagubei buga lidan bersíkulu 19? Heiba, pero lidan 18 aba lariñagun: Rúali sun ubafu nun sielu keisi ubouagu. Ayanuheina hama disípulugu lubaragiñe lidin, aba lariñagun: Danme liabin Sífiri Sandu huagu, lóuburubadi hun, ani labuinchagüdübadi hun lau ubafu. So anuha ligilisi tidaaniwagu. Wá wamá lun Wabureme lun labuinchagüdüniwa lau Sífiri Sandu. Rugua wamá giñe woungua lun labugurubadiwa lan, lugundun anhawa labugura Sífiri Sandu, ménrengubei wadügüni wadagimanu le, ménrengubei wagunfulirun lau isuini le, ménrengubei wíchaagun woungua, ménrengubei wíchaagun woungua lun wadügüni wadagimanu le unbei waguarúa. Ani wadagimanu le tuadigimaribei ligilisi, le ídanbei hafu lan tásügürüni weyu, mama áluaha kaba lan tadüga. Lugundun ligía warihibei tadügün ligilisi burí uguñe weyu. Adüga bürübünun katei, adüga bürübünun katei. Luagu dimaasu anihein bürübünun damuriguaü. Ani chülütiña gürigia, pero lálügüdahanibei. Wawanseruña san, niduheñu. Hariñaga besafu wawanseruña lan, pero ka ida wawansera? Ka warihibei lurageiruguaüdü? Ida liña harihinu afiñetiña lidan fulasu le ñein lubéi haganagua? Ida liña hanaagun houngua hama habesinugu? Ida liña lóuserunu wügüri lani weiriou? Ida liña tóuseruni würi túmari? Lau inebesei? Lau gaganbadi? Anihein ínseni haganagua? Inebehabutiña harahüñü afiñetiña ha? Luaguati warihini lira lidan tibagari ligilisi. Aba inálügüdahan wawanseruña? No, wawanseruña ladüga le wóunahaña busu anüga gürigia, ani buin buin liña damuriguaü. Aba hachülürün gürigia, afeduha hagía, bou hamei háhabu, gama lumoun ábaya hagararagun lidoun habagari. Mosu tíchagun ligilisi tungua, adüga numuti aguaruni le houn asayahatiña, aguaruni tun liligilisi Wabureme, aguaruni le houn sun aganbutina lidan oura lebei. Magundara wamá sólarügü lan warihin tabuinchun busu hau gürigia. Gunda wamá dan le warihiniña gürigia abagarida úaragu luma prinsípiu lánina ibagari le uágubei ladimurehan Wabureme Hesukrístu. Lugundun ligía lǘrüwanbei igaburi lun lauba lan hadügüwa disípulu. Lariñahira bersíkulu 20, arufudahabei sun katei houn, aganbabei tia. Arufudaha buguyame houn lun gaganbadi hamá lun sun le uágubei nariñaga hun. Lau limibei dimurei, arufudahaba houn lun gaganbadi hamá lun narufudahan, lun gaganbadi hamá lun nubalite, lun híchaagun houngua lun iseri igaburi lánina ibagari, lun iseri ibagari le níchubei houn. Anihán iseri ibagari le wemegeirubei wámirihan lidan fulasu le ñein lubéi waganagua. To ligilisi boun, hafu aban boun lan ligilisi to gagudaigitu gali tuguya. Anhoun gali gagudarigi boun. Gama lumoun, lau íruni nariñaguni le, ili láburi le wálibei, ugudaigi le lígirubei, mama aban ugudaigi le semeti. Gífiti lugudarigi. Wéitimati waganbun layanuhóuniwa luagu luriban hóuserun afiñetiña lurageiruguaüdü sügü luéi lau buiti katei le yebe háfubei hadügüni. Wéitimati láfurachagun katei wuribati le hadügübei sügü luéi katei buiti. Hafu lagumeserun le asansira lúmagiñe uguñe. Lun danme lan haguseragüdünibu luagu somu katei lun madeihamanibu keisi aban gürigia gadurunti. Pero madeihabadiwa keisi gürigia gadurunti ladüga míchu wamá ébunun. Ani ánhaña áluaha lébuna haguseragüdüniwa, niduheñu, lun ñéingiñe madeirubadiwa lan keisi gürigia ha marichatiña, lun wadeiruba lan kei gürigia maduruntiña. Pero íbini hadeiruniwa kei gürigia maduruntiña, maduruni ligía lun lébunabei lan lánina hagumeserun gürigia hagía asansirei ligaburi hasaminan. Lun aransebadiwa lan, lun gefenbadiwa lan luagu afiñeni le gádangubaliwa. Lun harumabei lan wabagari, harumame wousan, harume wamene, lun inebehabubadiwa lan tulúrudu, lun gumadi, lun gürigiabadiwa lan ha mákürüti menegeguaü lurageirugu aüdü. Mámabadiwa lan ha achagahatiña ífei, wagíaba lan abudahei ífei. Warihin gürigia emegeirutiña, mámaba lan wagía íchigei wanaga, wagíaba lan furumiñe ásaragüda lun wariñagun kaba au níderaguabu. Magurabubadiwa lan lariñagúniwa woun nadügabei lira, no wagíaba lan furumiñe ásaragüda lun wadügün. Wayumahabei lan buiti lánina wageira. Lun wasubudiruwaba lan, mama saragu ladüga wéi lan wagúarahan apurichiha. Lugundun anihán burí katei le wadügübei, wapurichiha, woudin agunbiraha gürigia lun houdin culto. Pero mama wámirihaña lau ligaburi wousan ni lau ligaburi wabagaridun hagibugiñe gürigia. Anihán uágubei ladimureha Wabureme Hesukrístu, anihán aba lan wafalaha. Háfuti chagu ligilisi tungua lun katei burí le. Hafu larufudahóuniwa houn lánigu Wabureme, lun gaganbadi hamá lun larufudahan. Lun híchagun houngua lun habagariduni iseri ibagari. Busentina nadourun lau fiu saminaü. Uguñe, ubóu le ídanbei waganawa, léibaaguña lárigiñe katei fureseti, hínsiñeti katei fureseti lun. Éigini fureseti, huraraü fureseti, sun katei fureseti. Ani íbini wabagari rófuñu liña. Anhein abugahabubei, ida wabugahan ya ümada, sun gürigia rófuñuhaña. Sun gürigia kamá héibahouña. Sun katei busentiwa wadügüni lau furesei. Ítara liña giñeti wawadigimari turageirugu ligilisi. Busentiwa warihiboun lan ligilisi aweirida lau lóufudagun. Níbiri asayahati, tílana somu ligilisi huguya le aganbubalina. Anirein burí lidan lóugua lan wariñagun woungua lidan aban fulasu lánina damurigu abei wariñagun, háfuti náluahan aban ligilisi to ñein lubéi gibe hamá gürigia lun nóundarun. Pero busentina nariñagun aban katei bun. Abuha lubéi lidan fulasu le ñein bubéi ladüga le busén lan Wabureme lun ñeinba. Le lunbei badügüni mama báfuridun, le lunbei badügüni mama báluahan amu fulasu, sino lun bálügüdüni Wabureme ka lan ida labusenra layesurunibu. Pero agunbiraha numuti buguya lun bíchugun bungua lun aban proceso lánina tafurendeirúniwa lererun Bungiu, le buídumeraüti bun, le gawarabei líderagunibu lun báfunaduba lan, lun baweiridun lidan bafiñen, lúntima basubudiruni lererun Bungiu buidu, ladüga anhein basubudira lererun Bungiu buidu, gunfuranda bubéi giñe ka lan uagu lagúara Wabureme bun. Ítara wafanreiraguba woungua luéi saminaü le láninabei ubóu uguñe weyu, busentiwa wadügüni katei kei ladügüni ubóu. Siñati wayusuruni ligilisi keisi layusuruni ubóu lisaminan. Siñati wayusuruni ligilisi ítara. Ligilisi tura, lani Wabureme, lubá Suntigabafu. Siñatiti nóuserunu ligilisi keisi nóuserunu nuba, o nóuserunu nigeidin, o nóuseruni nibureinbei, o nóuseruni burí katei le núhaburugubei o le aubei gawara lan gamaniheina. Aunque gamanihi wamá tau ligilisi, pero ariñaga naali buga lun yanaguiguagüdüni lun buin Wabureme wagía. Le lisaminabei hafu wíchuguni, le lisaminabei ubóu hafu wígiruni wárigiñe. Hafu wígiruni wárigiñe. Mabusenruntiña gürigia inarüni lira híchagun houngua lun aban proceso lánina furendei lídangiñe wayaasu. Íbini turageirugu ligilisi, anirein lidan wariñagun wagumesera lan aban proceso lánina discipulado. Mama sun gürigia lun híchaguba lan houngua. Ladüga sun katei busén wamuti fureseñu. Ani sun gürigia busenti hapurichihan. Sun gürigia busenti harihíniwa. Sun gürigia busenti haganbúniwa. Pero míchagüdüwa woungua lun aban proceso lánina furendei. Sun wasaminarun wachülüba lan yágütoun lau lóufudagun. Sun wasaminarun wachülüba lan yágütoun lau lóufudagun. Besafu wádangiñe wagía le árügüdabalin wadaani lun warufudahanu lererun Bungiu ani wapurichihan. Éibuga rahüdiwa. Barürahadiwa fiu dan. Barürahadiwa fiu irumu éibuga. Anha nabálügüda, barühadina 18 irumu éibuga luma Abureme. Adiá, ani saminatina mafurendeirugidina lan gíbeti. Nagumeseruña, pero gúndaatina lau gawara lan násügürün dan buma keisi níbiri lidan afiñeni lun gawarabei lan wakutihanu lererun Bungiu lidan aban. Furendei le uágubei ladimureha bun aban furendei lánina iwinwani. Mama aban furendei lánina badouni katei bichügüwagun ani dagá ñein. No, aban furendei lánina ibagari. Lun baturiahanu lererun Bungiu sagü weyu. Lun línsiñeduba lan bun, lun larufudahóuba lan bun, lun balidihóuba lan lidan lémeri Abureme. Adiá, lun gunfuranda bani rúhali lan Abureme ubafu, lun gawarabei lan desarrollarua lan turageirugu ligilisi, lun guánarügü tawanserun ligilisi. Wagíati keisi gafarante turageirugu ligilisi, mosu wasansiruni ligaburi wasaminan íbini lubügüri waranserúniwa. Kei nariñaguni uguñe weyu sun katei fureseteni, busentiwa sun lan katei le lunbei wadügüni turageirugu ligilisi laubei lan furesei. Gama lumoun, mita le lan wadügümaridu Wabureme. Agunbiraha numutibu lun bárügüdüni dan lun basaminahan lubügüri le, ani lun bafuridúba lan Wabureme luagu le aganbabaalibei. Anhein hafu lubéi basansiruni ligaburi bisaminan lubügüri furendei luagu lubéi ladimurehan Wabureme. Mama aban furendei lánina tabuinchagüdüniwa líburu o material, sino aban furendei lánina ibagari. Le lan lunbei bafurendeiruni gudagibei lan lidan bibagari luagu weyu. Le aban katei lun bafuridun lubügüri tisuini ligilisi. Mámatima saragu wagunbiraha gürigia, sino lun wámirigüdüni ebanheliu lau igaburi lánina wabagaridun aüdügu. Ani lun gariawasebei lan lira, lun líraba lan adüga, lun hayumahani gürigia le búmabei. Lun wapurichihaba lan mámarügü lau wayuma, gama lumoun lau wabagari. Pero le tisuinibei ligilisi lun tadügüba lan disípulugu. Ani lun wafalahabei lan igaburi le larufudubei Wabureme Hesukrístu woun, lun lauba lan wadüga disípulugu. Mama lau óunaha busu, mama lau tabuinchun ligilisi, to únbawaguara ligilisi, mama lun labuinchun fulasu. Liduheñu, lídanñein wafalahani katei burí le. Woudin, agumesereina wábiagia. Wíchuguni buiti uganu, barü lumutiwa lira lun gan wamá aban buiti dominiu lánina ebanheliu, katei ñein lan ebanheliubei. Dan lǘrüwan lúgaru lun badisei wamani gürigia ha chülühañabaña lugudina Wabureme. Míchuguga ni aban demedemeguti lubá lira, ladüga le anhein afiñeña lubéi, mosu badiseiwa hamá. Lidan ligádirun lúgaru, súdiniti le, mama nariñagubei ligía lan súdini tumabei lídangiñe súngubei. Pero anihán prosesu le wamegeirubei, ani saminatina ligía lan aban lídangiñe área débilibei tidan ligilisi uguñe weyu. Wéiriti wapurichihan, wéiriti wéisoun, pero luaguati wíchagun woungua lun warufudahaba lan houn gürigia lubügüri iseri ibagari le háfubei hanügüni. Ani lunti wíchagun woungua lubügüri lira. So agunbiraha numutibu lun bafuridun lubügüri katei le. Hasta giñe au, nadügüñein guentó. Biní labu Wabureme, ani waduranguañaba nékisi.